وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم افتح لنا باب العلم من القرآن الكريم. اللهم اشرح صدورنا، اللهم نور قلوبنا، اللهم ثبت إيماننا، اللهم إلى الخير قربنا ومن الشر أبعدنا. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا علينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل الباطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكر منه ما نسينا. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Kepada kepala kampung kita di kampung ini, kepada Tuan Nazir, kepada imam-imam, kepada tuan-tuan dan puan-puan hadirin dirahmati Allah sekalian. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan setinggi-tinggi kesyukuran, dengan limpah kurnianya, pada kadarnya. Pada malam ini kita dijumpakan dalam satu majlis ilmu, majlis yang paling mulia di muka bumi ini. Kita tahu tak, majlis ini adalah lebih mulia daripada majlis bangsa-bangsa bersatu, kan? Majlis bangsa-bangsa bersatu yang ada di PBB itu, di New York tu, majlis ini lebih mulia daripada majlis mereka itu. Karena bukanlah karena kehadiran saya, tapi karena perhimpunan kita di sini. Karena perbincangan kita di sini adalah qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itulah supaya majlis yang lebih mulia daripada majlis itu. Majlis yang didoakan malaikat dari langit. Allahumma ghafir lahum, ya ampunkanlah dosa mereka yang hadir majlis ilmu itu. Allahumma arhamhum, ya Allah rahmatilah mereka. Termasuklah ikan di lautan. Mendoakan kita mudah-mudahan kita diliputi oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya mula ceramah ni, barangkali saya tambah sedikit perkenalan ringkas. Nama saya Zainal Abidin bin Malim. Sebenarnya seperti yang disebutkan oleh ketua kampung tadi, saya memang kerja di pejabat Islamic Consulate Kedutaan Arab Saudi di Kuala Lumpur. Selain daripada masa pejabat itu, hampir tiap malam ceramah di masjid surau di sekitar Kuala Lumpur dan di Lembah Kelang, lebih kurang macam tu lah. Mata pelajaran yang paling saya sukai adalah perkara akidah, perkara tauhid. Sebab saya nampak bidang ni ramai orang yang mengambil kira ia sebagai satu pelajaran sampingan, padahal itulah asas kepada agama ni. Awaluddin ma'rifatullah itu. Selain daripada itu, kelas tafsir dan kelas yaitu Riyadhus Salihin dan lain-lain lagi.
Dahulu saya pernah belajar di Makkah Al-Mukarramah 4 tahun dahulu di Darul Ulum Ad-Diniyah, kemudian 4 tahun di Universiti Ummul Qura. Dan mulai daripada 1986 bulan Desember, yaitu sampai di Kuala Lumpur, dan berkisar itulah bermulanya saya berkecimpung ikut menyumbangkan pengetahuan apa adanya di masjid dan surau sampailah sekarang. Kedatangan saya ke Sabah ni sebenarnya bukanlah atas dasar utusan pejabat, tapi urusan peribadi, urusan persendirian berhad lah kata. Karena asalnya saya pergi ke Brunei ada urusan, kemudian kebetulan orang rumah pun dia kata saya belum pernah kepada KK lagi, boleh tak aku ikut serta? Saya kata jumlah, ada kawan di sana, itulah Ustaz Abdul Wahab. Jadi sepanjang hari ini daripada pagi tadi pukul 7 pagi sampai sekarang baru balik daripada Ranau dan tengok kambing, tengok lembu, macam-macam tengok tadi, termasuk tengok air panas. Ini rahmati Allah. Ini semua makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Siru fil ard. Kita boleh berjalan di muka bumi untuk melihat bagaimana makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala yang berbagai dan ajaib ini. Maka atas dasar itulah, bukan tugas resmi, tapi adalah karena persendirian berhad. Adapun perbincangan kita pada malam ini, saya tanya kepada Ustaz Abdul Wahab berapa lama boleh. Dia kata sepulang Ustaz lah. Kalau terpulang saya, maka insya-Allah sekurang-kurangnya 2 jam. Tengoklah rezeki kita. Kalau boleh, insya-Allah taala. Topik yang akan kita bincangkan supaya lebih menjurus kepada pengetahuan adalah ayat yang selalu kita baca. Dalam hadis sahih disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis kudusi, "Qasamtu baini wa baina 'abdi qismain wa li 'abdi ma sa'al." Atau kama qala, yang bermaksud aku telah membagi 2 bahagian di antara aku dengan hambaku, 2 bahagian, maka bagi hambaku lah apa yang dia minta. Siapa yang tahu surah apa itu? Aku membagi antara aku dengan hambaku 2 bahagian. Ada surah dalam Al-Quran, hadis kudusi menyebutkan, aku bagi antara aku dengan hambaku 2 bahagian, sebagian untukku, sebagian untuk hambaku. Maka bagi hambaku apa yang diminta. Siapa yang tahu surah apa itu? Angkat tangan, sebut nama. Surah apa? Suratul Fatihah. Bagus. Suratul Fatihah. Suratul Fatihah. Idza qara'a 'abdi atau qala 'abdi alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan pencipta seluruh alam. Allah jawab, hamidani abdi, hambaku ini puji-puji aku. Wa idza qala 'abdi ar-rahmanir rahim, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah jawab, athna alayya 'abdi, hambaku ini sanjung-sanjung aku. Bila kita baca idza qala 'abdi maliki yaumiddin, yang merajai hari pembalasan, Allah jawab, majjadani 'abdi, hambaku ini tinggikan aku. Wa idza qala 'abdi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamulah kami mengabdikan diri, hanya kepadamulah kami minta pertolongan. Allah jawab, hadza baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'al, beginilah hubungan aku dengan hambaku ini, maka bagi hambaku apa yang dia minta. Ketika kita baca
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamulah kami mengabdikan diri dan hanya kepadamulah kami minta pertolongan. Allah jawab apa? Hadza baini wa bain 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Beginilah hubungan aku dengan hambaku ini, maka bagi hambaku apa yang dia minta. Kita pun minta spontan. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Hadza bainu wa bain 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Inilah hubungan aku dengan hambaku, maka bagi hambaku apa yang dia minta. Kita pun minta ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu jalan yang telah engkau beri nikmat kepada mereka itu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, bukan jalan yang kau marahi dan bukan jalan yang kau marahi dan bukan jalan orang-orang yang sesat. Allah berfirman, wa li 'abdi ma sa'al, maka bagi hambaku apa yang dia minta. Hadirin rahmati Allah. Pembahasan pertama yang kita nak bahaskan di sini adalah pengenalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti satu masa saya, Pak Imam, kepala kampung, adik-adik yang muda-muda ni akan berdepan dengan satu keadaan. Keadaan itu apa dia? Mata tak boleh buka, lidah sudah keluh, lidah dah keluh dah, mata tak boleh buka dah, badan sudah terlentang, telinga masih berfungsi sedikit sebanyak, ingatan masih ada lagi, ingatan masih ada lagi. Maka ketika ini bila ni agak ni? Kalau mata sudah tak boleh buka, lidah sudah keluh, pendengaran rupanya ini yang paling mula-mula berfungsi dan paling akhir berfungsi pendengaran ini menurut kajian. Wallahu a'lam. Ketika itu hendak rahmati Allah, bila itu? Dekat-dekat lah itu kan? Dekat-dekat apa? Datang apa? Malaikat? Malaikat maut lah. Saya suka kita ni ikut sama-sama. Saya tak mau sendiri bercakap, nanti saya mengantuk pula. Ketika itu hendak rahmati Allah, mata tak boleh buka, lidah sudah keluh, ingatan masih lagi ada, telinga masih berfungsi sedikit sebanyak. Oleh karena itu kadang-kadang kita jumpa dengan pakcik ni, pakcik, saya ni Ahmad, anak Sianu. Maka yang sakit ni pun tarik nafas, menetes air matanya, kan? Kata doktor dia masih dengar lagi tu, tapi tak boleh jawab lagi. Indah rahmati Allah. Inilah penentu kepada umur kita. Inilah penentu kepada ibadah kita akhir hayat kita ni. Al-a'malu bi khawatimiha. Amal itu dinilai pada penghujungnya. Inilah hujung kita. Apabila kita di sini husnul khatimah, maka semua ibadah kita yang kita kerjakan itu mudah-mudahan hiduplah segala-galanya, bermanfaatlah segala-galanya. Puasanya, solat kita, puasa kita, zakat kita, sedekah kita. Tetapi kalau akhir ini kita menjadi suul khatimah, maka rusaklah segala-galanya. Solatnya, puasanya, sedekahnya, hajinya, semua akan kosong belaka. Indah rahmati Allah. Boleh faham cakap saya tak? Boleh? Susah? Tak? Boleh faham kan Pak Imam? Kebalakan boleh faham? Sebab saya ini sebenarnya berasal daripada Sumatera, orang Mandeling. Jadi
Bahasa saya masih lagi mirip kepada bahasa Indonesia. Kalau saya ceramah di Semenanjung tu, yang peliknya habis-habis ceramah, Ustaz dari Sabah ya. Dari Sabah pula. Saya pun tak pernah duduk di Sabah ni lama-lama. Jadi adakah bahasa saya di bahasa orang Sabah, saya pun tak pasti. Tapi mudah-mudahan faham kan. Ada kalimat yang tak faham nanti, insya-Allah taala boleh kita bincang lagi, iaitu pada habis ceramah insya-Allah taala. Hadirin dirahmati Allah. Apa yang saya tekankan pada ketika tinggal sekerat seperti ini, bagaimanakah kita mengingati Allah Subhanahu wa taala itu? Kemanakah hala tuju pemikiran kita ni? Hala tuju ingatan kita ni? Kita tinggal hanya ingatan. Kalau tengok pun mata sudah tak boleh berfungsi. Nak bercakap pun lidah dah kelu. Ingatan masih lagi ada. Kemana hala tuju ni? Dan di sinilah akhir hayat kita. Jadi bagaimana kita ingat Allah ketika itu? Siapa boleh jawab? Ingat Allah ketika itu, kita ingat apa? Kemana hala tuju konsentrasi kita? Allah tu ketika itu siapa? Pembayangnya macam ni. Kalaulah kita masih lagi mata boleh melihat, kita kata Allah tu menjadikan langit bumi lah. Siapa lagi? Sekarang mata tak boleh melihat lagi. Jadi kita nak sebut apa sekarang ni? Dan malaikat dah dekat dah. Nak ingat apa kita ni? Jadi hendak rahmati Allah. Ada orang sebut ini susah-susah mudah ni. Susah-susah mudah dia kata pula. Kalau mudahnya nak jawab apa? Apa kaedahnya? Hendak rahmati Allah. Susah ke? Tak susah kalau kita tahu kuncinya. Dan ini kita sudah tahu, cuma nak cakap barangkali berat sikit. Saya ulangi balik. Ketika itu kita tinggal hanya ingatan. Oh, aku masih beringat lagi ni. Sakit juga Allah badan ni. Seluruh tubuh sakit. Kemudian telinga masih berfungsi lagi. Dengar juga orang baca Yasin ni. Karena baca Yasin ni adalah kepada orang nak mati. Nabi sebut, Iqra'u Yasin ala mautakum. Bacalah Yasin kepada orang nak mati di antara kamu. Maka dengar juga lah baca Yasin ni. Ada juga ajar orang La ilaha illallah sekali-sekala. Itulah sunnahnya. Kalau kita ada ayah, ada makna sakit, itulah sunnahnya. Bukan ada orang ayah dia nak meninggal, mak dia nak meninggal, dia menjerit, merau, dia cium-cium telapak kaki maknya, padahal maknya tinggal sekarat. Macam tu ke? Hendak rahmati Allah. Bukan macam tu. Tapi adalah kita tuntun ayah kita ni, kita tuntun ibu kita ni supaya dapat mengucap dua kalimat syahadat, kalaupun tidak bertutur dengan lidah, tapi sekurang-kurangnya dengan ingatan. Maka ikra'u Yasin ala mautakum itu, bacalah Yasin kepada si mati kamu, maknanya saat-saat nak gara-gara itu. Dan sekali-sekali kita ajar La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, sampai kita tuntun dia mengembuskan nafas yang terakhir. Persoalannya hendak rahmati Allah tadi, ingat Allah tu siapa ketika ini? Tak susah pun. Supaya jangan lupa, Allah ketika ini adalah yang menjadikan kita masih ada ingatan. Ada 5 yang penting kita minta ni dalam situasi ini. Ya Allah yang menjadikan aku masih ada ingatan. Itu Allah tu. Ketika hanya ingatan yang ada. Ya Allah menjadikan aku ingatan. Pertama. Yang kedua, Ya Allah yang engkau tidak sama dengan makhlukmu. Semua yang aku pikir, bentuk, rupa, warna, tempat adalah makhlukmu. Nah, ini nanti kita terangkan makna subhanallah. Subhanallah adalah makna maha suci Allah, bermakna makna wujudnya Allah tidak sama wujudnya makhluk. Yang ketiga, Ya Allah, terimalah, ampunkanlah dosaku.
ampunkanlah dosaku. Yang keempat, terimalah amal ibadahku. Yang kelima, himpunkanlah aku dengan orang yang salihin. Ulangi balik. Ya Allah yang menjadikan ingatan. Kita ingatan ni. Yang kedua, apa yang kedua tadi? Yang kedua apa? Engkau ya Allah tidak sama dengan makhlukmu. Karena ketika ini terlalu banyak gangguan-gangguan yang akan datang. Banyak gangguan akan datang. Siapa yang selalu kebiasaannya ketika itu minum arak, dia akan nak minum sahaja. Siapa ketika itu biasa memancing, maka nak memancing saja. Maksudnya memancing, tinggal solat. Akan datang itu. Akan datang. Siapa yang biasa berjudi, maka akan datang berjudi itu saja. Nak berjudi juga. Siapa yang apa saja kebiasaan yang dia buat, yang lari daripada perintah Allah, pada saat itu akan datang segala-galanya. Kemudian datang berbagai bentuk, akulah Tuhanmu. Berbagai bentuk, waliyadzubillah. Indah rahmati Allah. Yang keduanya, bahwa engkau ya Allah tidak sama dengan makhlukmu. Semua yang aku pikir bentuk, rupa dan warna tempat itu adalah makhluk Allah. Yang ketiga, ya Allah ampunkan dosaku, terima amal ibadahku, himpunkanlah aku dengan orang-orang yang salihin. Hadirin dirahmati Allah, supaya jangan lupa. Cumanya supaya kita tahu, ini ilmu yang seperti ini kita tidak akan rasa hebat. Kita tidak akan merasa ada kekuatannya sebelum kita tahu mana-mana yang tidak menepati Al-Quran dengan sunnah itu. Menurut kajian saya, apa yang saya dapati hendak rahmati Allah mengenai akidah ni, inilah yang paling rapuh di antara orang-orang kita di Nusantara ini. Karena hendak rahmati Allah, karena tidak menepati Al-Quran dengan sunnah. Ada orang-orang kita kalau ingat Allah, dengar baik-baik ya, tapi pelajaran ini pelajaran mengantuk. Supaya tahu, syaitan tak suka benda ni. Syaitan tidak suka benda ni. Syaitan dia suka bercakap mengenai ketawa-ketawa. Bercakap sikit, kakak. Ustaz tidak pandai buat itu. Ustaz merasa bahwasanya apabila Ustaz ingin nak buat kita senyum dan ketawa, itulah nawaitu Ustaz, kosonglah kedatangan saya di sini. Hadirin dirahmati Allah. Sebab ilmu ini nurun ala nur, cahaya dengan cahaya. Diartikan para ulama, yang memberi ada keikhlasan, yang menerima pun ada keikhlasan, baru jadi ilmu. Kalau yang memberi suka dipuji, puja-puji, dan yang menerima pula tidak keikhlasan, maka kita hanya kosong kita di sini. Bagi harapan saya kepada semua, supaya kita ikhlaskan diri kita menuntut ilmu karena Allah. Dan saya pun berusaha, ya Allah, jadikanlah pertemuan kami ini karenamu ya Allah. Mudah-mudahan kita diliputi dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Kita teruskan dengan rahmat Allah. Ada di Nusantara ini menurut kajian saya, yaitu ada orang mema'rifatkan Allah itu. Ini salah nih ya. Harap-harap jangan ada mengantuk. Ini adalah ma'rifat yang salah. Pertama, ada orang ma'rifatkan Allah itu dia kata ingat alif, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Itu segala puji bagi Allah, Tuhan pencipta seluruh alam itu. Ada ajaran kalau ingat Allah dia kata ingat alif. Nampak tiang ni alif, Allah Esa, Allah Esa, Allah. Ingat satu saja, Esa. Ada pula yang menyebut ingat ha, hu. Ada hu saja, ingat hu. Ada pula yang paling banyak saya dapati, saya dapati dan ramai orang seperti ini, dia kata ingat Allah, ingat alif lam lam ha. Caranya dia kata macam ni, tarik nafas, lah, lah. Jadi habis saya ceramah, orang ini menangis. Ustaz, salahkah zikir aku itu? Aku ingat Allah tu alif lam lam ha. Umurnya tahu berapa tahun? Umurnya sudah 70 tahun ketika itu. Saya kata, pakcik, alif lam lam itu huruf.
bukan Tuhan. Itu huruf. Allah itu yang menjadikan diri kita, menjadikan langit, menjadikan bumi. Ada pula orang menyebut ingat Allah ni, ingat kalimah la ilaha illallah. Caranya bagaimana? Daripada pusat ini ke sini, lam alif, la. Kemudian di sini ilaha di kanan ni. Di bahu kiri illa, ke hati Allah. Jadi caranya pun macam ni. Tarik daripada bawah, la. Kemudian ilaha ke kiri, la ilaha illa ke kanan, loh ke bawah. Jadi caranya pun la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Apa ni? Agak-agak apa ni? Tengok ni. Macam salib kan? Kononnya ingat tulisan. Ingat tulisan. Ini pun adalah salah. Tulisan itu huruf makhluk Allah. Ada pula sebut kononnya kita ingat Allah ni tulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah daripada ujung rambut sampai ujung kaki. Ada pula yang sebut adalah kita ingat tulisan asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iaitu tulisan itu macam dulu tasyahud. Mungkin ada khat di sini ucapan itu asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka kononnya begitulah kita memarifatkan Allah itu. Tulisan itu membalut diri kita. Ini pun salah. Dia tulisan. Tulisan bukan Tuhan tulisan itu. Ayanda rahmati Allah. Ada pula orang mengatakan kalau ingat Allah, dia kata hadirkan rupa guru. Hadirkan rupa guru kita. Kalau kita kata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ingat-ingatlah rupa guru. Ada orang seperti ini dan saya kenal. Ada seorang makcik itu jumpa dengan saya. Dia kata, Ustaz, boleh tak bagi saya satu ibadah, satu amalan yang bermakna dalam kehidupan aku, biar aku amalkan. Saya pun tanyalah beliau, makcik tahu tak namanya Sairul Istighfar, penghulu istighfar? Dia kata, apa tu? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Kita dapat dengar? Kita baca semua. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hadis sahih riwayat Bukhari atau riwayat Muslim. Siapa yang membaca ini pada awal malam, mati ia pada sebelum pagi, ia ahli surga. Siapa membaca ini pada awal siang, mati ia di siang itu sebelum malam, ia ahli surga. Hadis sahih. Itulah besar maknanya. Kemudian makcik ni pun kata, tulis itu, tulis. Saya tulis, bagilah dia dengan artinya sekali. Allahumma anta rabbi, ya Allah, engkaulah Tuhan yang menciptakan diriku. Itu maksudnya tu. Tapi apa yang berlaku? Selepas 3 bulan jumpa dia balik. Ustaz, dengar dulu aku baca. Dia pun baca lah. Hafal memang. Lepas hafal, dia kata, terima kasihlah Ustaz. Bila aku baca-bacanya, aku ingatlah Ustaz di depanku. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ini realiti. Aku ingatlah Ustaz di depanku. Allahumma anta rabbi. Padahal indah rahmat. Kalau diartikan, ya Allah, engkaulah Tuhan menjadikan diriku. Dia ingat gurunya. Gurunya menjadikan dirinya ke? Silap besar. Indah rahmati Allah. Maka ini pun salah. Kita tak boleh ingat Allah, ingat rupa guru. Kemudian, indah rahmati Allah,
Ada lagi orang dia kata kalau ingat Allah adalah kita ingat cahaya putih. Cari cahaya putih. Dalam kitab-kitab lama ada ni. Caranya bagaimana? Yaitu adalah berzikir dengan la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalau datang cahaya merah, itu adalah hantu merah, usirlah dengan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha. Kalau datang cahaya hitam, itu mambang hitam, usirlah dengan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La la. Kalau datang cahaya biru, itu mambang biru, usirlah dengan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La la. Sehingga datanglah cahaya putih. Kalau datang cahaya putih, sambutlah ja'al haqqa wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Datang yang hak, telah hilang yang batil. Sungguhnya yang batil itu adalah ia menggelapkan ataupun menyesatkan. Jadi Tuhannya cahaya putih. Ini kita cerita sedikit nih. Sedikit nih. Tuhan bercahaya putih nih. Ada orang ini yang dirahmati Allah, sudah 15 tahun tidak solat. Tak solat, tak datang solat ke masjid, surau tak ada. Ilmunya sudah tinggi. Ilmu dia wajah tu wajahiyah. Itulah ilmunya. Aku hadapkan wajahmu dan wajahku, wajahmu dan wajahku. Itulah ilmunya. Tiba-tiba ibunya beritahu kepada saya, tolonglah Ustaz, nasihatkan abang kau itu, dia tak solat 15 tahun dah. Saya tak faham ilmu apa yang diajarkan itu. Saya pun sebutkan kepada makcik-makcik, kalau sudah 15 tahun tak solat, ini bukan mudah ni, dan umur dia lebih tua daripada saya, maka tak mudah ini. Saya takkan mau jumpa dia kecuali dia setuju saya jumpa dia. Itulah syarat saya. Kalau dia setuju saya datang, tak setuju saya tak datang. Tapi ibunya ini rupanya terlalu mau supaya jumpa dengan saya, dijumpakan anaknya. Dia berbohong. Hanya disebutkan ada keluarga kita nak datang jumpa kita, nak perkenalan. Itulah disebutkan kepada anaknya. Kemudian dia telefon saya, dia kata, Ustaz, anak saya sudah tertuju, datanglah. Saya pun datanglah. Sampai saya berhentikan kereta di depan gate sana, dia pun datang, salam saya macam ni. Dengan nada marah, salam saya kuat. Aku tahu kenapa kau datang di sini. Hujah-hujah agama dengan aku ya. Saya pun sebut, sebenarnya saya datang sini saya ada syarat dengan ibumu. Kalau kau setuju saya datang. Tapi kalau kau tak setuju, saya banyak urusan, maka saya akan tak datang. Nampaknya kau tak setuju, saya baliklah. Assalamualaikum. Saya tarik tangan saya dan pergi kereta balik. Tangkap saya balik. Tak, mari. Mari. Aku nampak awak keikhlasan. Mari. Terus sampai duduk di rumah. Nah. Okey. Tak kenalan ini. Asalnya tak kenalan. Saya kata dengan dia, sebenarnya saya sudah pun tahu bahwasanya engkau tahu bahawa saya datang di sini. Aku sudah tahu dah. Sebelum datang aku sudah tahu bahawa aku tahu niat aku datang sini, aku sudah tahu dah. Kalau begitu, duduk. Siapa tanya dulu? Engkau dulu, aku dulu. Saya kata engkau tanya dululah. Kalau aku boleh jawab, aku jawablah. Kalau tak boleh jawab, aku kata tak bolehlah. Ini persoalannya. Kawan saya bermimpi di Masjidil Haram, sedang solat. Allahu Akbar. Dia khusyuk solat ni, tiba-tiba tiang-tiang Masjidil Haram ni runtuh. Kaabah pun runtuh. Terakhir dia dalam mimpi itu dia pegang satu tiang, peluk tiang ni, tiang pun runtuh juga. Jadi macam mana dia nak teruskan solatnya? Jawablah. Jawab. Saya tanya balik.
Dia itu bermimpi kah? Iyalah, mimpi. Kalau begitu saya jawablah dengan ringkas. Apa yang saya tahu, saya pahamkan cerita ringkas daripada apa yang saya pelajari. Mimpi terbahagi dua. Satu mimpi yang positif, satu mimpi yang negatif. Maknanya dipandang daripada syariat negatif dan positif. Negatif bermakna kalau kita mimpi, umpamanya tercabut gigi geraham, atau mimpi umpamanya kita dipatok ular, atau kita mimpi dicampak ke sungai, atau kita mimpi dikejar harimau, atau mimpi masjid runtuh, maka yang menggerunkan seperti ini, apa yang saya paham, ini adalah daripada syaitan 100%. Sikap yaitu kalau ini bantal kita tadi berbaring seperti ini, kita buka bantalnya sedikit ini, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, beludah 3 kali, pusing balik macam ni, tidur. Konsep, jangan pikirkan ada apa-apanya, sama ada negatif atau positif. Ini adalah tipuan syaitan 100%. Yang kedua, jangan cerita kepada siapapun. Kalau engkau cerita ini, maka kau akan percaya ada sesuatu. Seperti paku. Kalau ada paku, ketok sekali, masuk ke kayu ni kan. Dan 2 kali lagi masuk lagi. Ketok lagi, masuk lagi. Bermakna kalau kita cerita yang negatif tu, maka boleh merungsingkan kita dan boleh syaitan menipu daya kita. Maka sikap apa yang disebut Nabi, tak boleh ceritakan, cukup meludah dan jangan pikirkan ini. Itulah jawapannya. Dia kata apa? Okey, kau ada ilmu, aku ada ilmu, kau tanya aku pula. Saya kata okeylah. Pertanyaan ini adalah pertanyaan objektif. Pilih mana betul. Mana betul? Mana betul? Hendak rahmat Allah. Saya kata, kalau mana engkau yang betul, mana yang tepat, nanti sebut, itulah aku. Okey? Itu janjinya. Saya kata, ada orang ingat Allah, ingat alif. Ada ingat Allah, ingat ha. Ada ingat Allah, ingat alif lam lam ha. Ada ingat Allah, ingat la ilaha illallah. Ada ingat Allah, ingat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada ingat Allah, ingat rupa guru. Ada ingat Allah, ingat rupa Rasulullah. Ada Rasulullah ni, rupa Rasulullah. Ada ingat Allah, ingat cahaya putih. Itulah aku. Kalau begitu selesailah perbezaan kita. Tuhanmu cahaya putih, Tuhan aku yang menjadikan cahaya putih. Tuhanmu cahaya putih, Tuhan aku yang menjadikan cahaya putih. Yaitu anda sudah terpesong daripada apa yang disebutkan dalam Al-Quran. Dalam surah Zuhruf ayat 36, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Siapa yang enggan mengingati Allah Ar-Rahman, akan dilengketkan dalam dirinya syaitan sebagai kawan dan teman. Wa may ya'shu an dzikrir rahman, siapa yang enggan, ada diartikan enggan daripada Islam keseluruhan. Tetapi topiknya di sini adalah masalah akidah ni. Siapa enggan mengingati Allah Ar-Rahman, maka akan dilengketkan dalam dirinya syaitan sebagai kawan dan teman. Maksudnya apa? Kalau dia rasa Allah tu cahaya putih, maka sebenarnya dia mempertuhankan syaitan. Kalau dia rasa Allah tu adalah menyembah Allah tu rupa Rasulullah, sebenarnya dia adalah mempertuhankan syaitan. Ini saya tahu, Pak Cik ni aku nampak umur dia lebih kurang 70 tahun dah. Saya ada pengalaman ziarah orang pesakit di Kuala Lumpur. Ziarah orang pesakit spesial. Jadi Pak Cik ni, Pak Cik, kaedahnya macam ni. Penyakit ni terbagi dua. Satu penyakit jasmani. Jasmani ini apabila sakit kita jumpa doktor lah. Kurang vitamin dia bagi vitamin,
yang terputus dia sambung, lebih kurang macam tu lah. Itu hak dia lah, jasmani. Karena jasmani berasal daripada tanah, obatnya pun itu beritanya. Penyakit yang kedua adalah rohani, perasaan, susah hati. Susah hati. Maka kalau susah hati, maknanya susah hati, maka obatnya tidak ada kecuali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kalau hati yang susah, ruh yang rasa tidak menepati kehidupan ini, dalam arti kata tidak tenteram perasaan itu, maka obatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tanya pak cik ni, kalau kita ingat Allah macam mana pak cik? Dia kata biasalah. Biasa macam mana pak cik yang tahu? Takkan ustaz tak tahu? Saya kata yang pak cik tahu bagaimana? Dia kata kita ingat rupa Rasulullah lah. Oh iya ke? Rasulullah tu rupanya macam mana pak cik? Biasalah. Takkan ustaz tak tahu? Saya kata yang pak cik tahu bagaimana? Biasalah. Biasa tu macam mana? Dia kata rupa Rasulullah tu adalah serbannya putih, janggutnya putih, pakai jubah putih, pakai sepemata. Jadi itulah Rasulullah tu. Ini bukan untuk kita ketawa, tapi itulah sebutan dia. Rasulullah tu bagi dia itu bentuknya. Indah rahmati Allah. Ini menyalahi hadis Nabi SAW, yaitu yang diriwayatkan oleh Ummu Ma'bad. Sifat Nabi SAW itu memang kalau kita bermimpi sifat yang asli, maka syaitan tidak dapat menyerupainya. Dalam hadis Ummu Ma'bad, yang bermaksud adalah Nabi SAW itu, yaitu kulitnya putih kemerah-merahan, hidungnya mancung, alis matanya tebal, kemudian matanya bulat, yang hitam sangat hitam, yang putih sangat putih, kemudian janggutnya tebal, misainya dipotong rapi. Maka itulah lebih kurangnya disebutkan dalam hadis itu. Maka bukanlah seperti yang disebutkan tadi rupa demikian, yaitu jubah putih pakai mata semua ni. Hai rahmati Allah. Kalaupun benar mengingat rupa Rasulullah SAW macam hadis Ummu Ma'bad itu, dia adalah Rasulullah, bukan Allah. Jadi berapa dah? Ada lagi yang berikutnya, ini juga pesakit. Maka macam mana kita ingat Allah tu pakcik? Dia kata takkan ustaz tak tahu. Yang pakcik tahu macam mana? Allah tu kan ada dalam diri kita. Rupanya dia ni ada makrifat Allah tu ada dalam diri kita. Allah ada dalam diri kita. Allah tu ada dalam diri kita. Saya kata pakcik, kalau ada Allah tu dalam diri kita, baguslah. Sebutlah kun fayakun biar terbang penyakit ni. Dia kata, hehehe, itulah yang aku tak faham itu. Dia kata, kalau Allah tu ada dalam diri kita, maka baguslah. Dia kata, sebutlah kun fayakun. Dia kata, itulah aku tak faham itu. Hadirin rahmati Allah. Ini ada 10 macam. Apabila begini kita mengingati Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya kita berkawan dengan syaitan. Kalaupun kita kata aku tak panggil syaitan pun, ya, tapi anda merasakan Allah tu cahaya putih, syaitan datang, kawan. Atau umpamanya, aku tak panggil syaitan pun, ya, tapi anda rasa Allah ada dalam dirimu, maka itu pun syaitan datang. Tahu tak apabila syaitan sudah berkuasa di sini, dia akan ada keajaiban-keajaiban yang keluar, yang luar biasa. Ada orang pengawal yang dirahmati Allah, dengan murid-muridnya, dia baca ayat Al-Quran. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashiyan mutasaddian min khasyatillah. Patah pokok tu. Oh, ini ilmu hakikat. Tengok. Ayat ini tu, ayat Pan, kalau pernah dengar cerita Terengganu tu, yang buat kerajaan langit tu, dia ni pun macam tu juga. Kemanya dia kata, sebentar lagi akan orang datang dari Selangor bawa duit kepada kita. Tiba-tiba 3 jam datang orang bawa duit nak sokong ajaran ayat Pan tu, ayat pintu di Terengganu tu. Besok akan datang orang daripada Singapura bawa duit kepada kita. Datang bawa duit. Terkumpullah duit, dia buatlah periuk, dia buatlah cerek, dia buatlah entah apa-apa macam di pusat dia tu. Murid-muridnya kata apa? Ini tahu ilmu hakikat.
Dia ini kalau mengajar tak sebut Allahu a'lam. Tapi kalau guru-guru mana seluruh Malaysia ni habis-habis ceramah dia kata wallahu a'lam. Allah yang tahu. Dia tak tahu. Ini guru kita tahu. Sebab itu buat kerajaan langit. Indah rahmat Allah. Di mana silapnya? Adalah silap tidak mau jadi makhluk Tuhan. Dia nak jadi Tuhan. Jadi nak jadi Tuhan akhirnya jadi hantu. Itulah dia. Tak mau jadi hantu. Okey. Jadi indah rahmat Allah. Kalau begitu indah rahmat Allah, ada ajaran. Memang ini tidaklah menepati hadis Nabi SAW. Ajaran ini tidak mau jadi makhluk Tuhan. Dia nak jadi Tuhan juga. Tangganya ada 4. Kononnya qala Rasulullah SAW. Padahal Rasulullah tak bersabda pun itu. Dia kata apa? Man arafa nafsah arafa rabbah. Siapa kenal diri kenal Tuhan. Itu satu. Man arafa nafsah arafa rabbah. Kalau sekedar ini dia tahu dirinya makhluk Tuhan, okey. Kalau setakat ni dia tahu dirinya makhluk Tuhan, masih boleh terima. Yang kedua, wa man arafa rabbahu fasadal jasada. Siapa sudah kenal dengan Tuhannya, binasalah dirinya. Kalau kenal Tuhan, binasalah dirinya. Yang ketiga, wa man arafa rabbahu bil baqa arafa nafsu bil fana. Siapa kenal Tuhannya kekal selama-lamanya, taulah dia sudah fana ke Tuhan itu. Fana bermakna dia sudah masuk dalam Tuhan itu. Dia sudah tak ada lagi dah. Yang ada hanyalah Tuhan saja. Kemudian yang keempat, ini the best, yang tertinggi. Di Malaysia ni baru 2 orang yang sanggup. Istihar. Istihar. Apa dia? Wa man arafa nafsahu bil baqa arafa rabbahu bil fana. Siapa tahu dirinya kekal selama-lamanya, taulah Tuhannya sudah masuk dalam dirinya. Anal haq, aku hak. Kemudian disebutkan oleh Hamzah Qansuri, kul anal haq la takhaf. Katakan aku hak, aku Tuhan, jangan takut. Fa innaka bainal mawjil bahar. Hanya saja kalau engkau sebutkan engkau hak adalah antara laut dengan ombaknya. Jadi laut itu mula-mula Tuhan itu macam laut lah. Kemudian makhluk itu ombaknya. Kemudian adalah sungai-sungai dan ombak itu datang dari laut juga. Bermakna satulah dia. Itulah pemahaman dikatakan Tuhan wahdatul wujud. Pemahaman Tuhan dengan makhluk itu bersatu. Jadi dia tidak mau jadi makhluk Tuhan, tapi dia nak jadi Tuhan. Akhirnya jadi hantu. Kenapa? Karena berkawan dengan syaitan. Tak mau jadi makhluk Tuhan, akhirnya jadi hantu. Tadi hendak rahmati Allah. Sebab tak mau jadi makhluk Tuhan, syaitan dengannya. Kalau demikian, patah pokok, pedang melayang, keris melayang, pen berpusing-pusing. Ini kecil lah ni. Kalau dibandingkan dengan qala ifritu minal jin ana atika bi qabalan takum maqamik. Ifrit daripada jin menyebutkan kepada Nabi Sulaiman alaihissalam, aku boleh angkat istana Balqis daripada Yaman ke Palestin sebelum kau berdiri pada tempatmu. Maknanya sebelum dia bergerak daripada tempat itu, aku boleh angkat, kata Ifrit. Jadi kalaulah pokok patah, ini kecil lah tu. Pedang melayang, alah kecil itu. Kalau perbuatan syaitan jin, masjid ni boleh diangkat. Ifrit tu boleh diangkat jin ni. Indah rahmati Allah. Jadi kalau ada macam ni, jangan terpang. Jangan kita dahulu tertarik dengan perkara ini. Ini ilmu hakikat. Tunggu dulu. Tanya dulu dia siapa Tuhan dia ni. Indah rahmati Allah. Jadi kalau halat tujuan nak jadi Tuhan, dia tak akan jadi Tuhan, tapi jadi hantu. Maksudnya berkawan dengan hantu. Indah rahmati Allah. Aqrabu ma yakunu baina wa baina abdi wa huwa sajidun. Hadis sahih. Yang paling dekat antara aku dengan hamba-Ku pada waktu dia sujud. Waktu kita sujud, kita baca apa? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kita ulangi dulu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Rame-rame. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Berapa kali agak kita sebut ni?
Siapa tahu? 17 rakaat kan? Kemudian sujudnya berapa? 17 rakaat kali 2, sujud dengan 2 kali, kali 3 berapa? Berkisar 130 kali kita subhana rabbiyal a'la. Itu baru solat yang wajib. Kita kata subhana rabbiyal a'la. Siapa yang tahu makna subhana rabbiyal a'la per kalimat, 10 ringgit hadiahnya. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, 10 ringgit hadiahnya. Siapa tahu? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Angkat tangan, artikan dengan per kalimat. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. 10 ringgit. Tolong sikit. Angkat tangan, artikan. Tahu ini tapi malu-malu kan. Okey, saya artikanlah. Subhana adalah daripada subhanallah, maha suci Allah. Rabb adalah Tuhan pencipta, pentadbir. Itu kita kata tadi, alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Jadi alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Rabb adalah pencipta dan pengatur segala makhluknya. Kemudian tambah dengan ya. Tambah dengan ya. Rabbi. Rabbi bermakna Tuhan yang menjadikan diriku. Tuhan menjadikan diriku. Rabbi, Tuhan menjadikan diriku. Subhana Rabbi, maha suci Tuhan menjadikan diriku. Al-a'la, yang maha tinggi. Wa bihamdihi, dan puji-pujian kepadanya. Subhana, maha suci. Rabbiyal a'la, Tuhan menjadikan diriku yang maha tinggi. Siapa yang tahu berapa harga air ni? 1 gelas. Berapa harganya? Tahu? 10 sen ya? Setengah ringgit ya? Tahu tak harga ini satu kerajaan? Satu kerajaan. Ceritanya macam ni. Sultan ni ditanya, "Tuan, kalaulah tuanku sudah tak minum dan tidak ada air, tuanku pun nak mati kalau tak minum." Tiba-tiba datang orang mengatakan, "Tuan, aku ada air segelas ni, tapi harga ini setengah daripada kerajaan tuanku ini. Kalau tidak, biarlah tuanku mati." Gimana? Kata raja ni, "Aku bagilah setengah kerajaan ni. Minta air 1 gelas tu." Ambil segelas. Lepas tu minum. Lepas minum, tak boleh pula kencing. Tak boleh keluarkan. Tak boleh pula kencing ni. Meraung siang malam, sakit. Cerita dulu lain ni. Datang pula orang pakar, dia kata, "Tuan, aku boleh keluarkan itu, tapi setengah kerajaan tuanku ini untuk akulah." Kata raja ini, "Ambillah itu semua tu." Dikeluarkan batu karang tu. Habis satu kerajaan. Karena segelas air. Jadi rupanya harganya segelas air ni boleh minum, boleh keluar satu kerajaan. Anak, berapa gelas minum satu hari, pakcik? 10. Boleh keluar lagi? Boleh. 10 kerajaan. Nah, ini nikmat Tuhan ni. Kadang-kadang kita tak tahu bahawasanya itu nikmat yang besar. Teruskan lagi. Subhana Rabbi, yang menjadikan diriku al-a'la wa bihamdi. Ayunda rahmati Allah. Ini letak di mana? Kisah sajadah. Sajadah ini bawahnya apa? Tanah. Kan tanah kan? Tanah. Saya nak tanya dahulu, ada tak dulu antara kita satu orang di sini datang ke muka bumi, isi orang nak jadi orang? Ada tak? Ada?
Ya Allah, kau nak jadi orang ke sini, muka bumi ni, ada tak? Tak ada kan? Tiba-tiba kita lahir di sini jadi orang kan? Ha? Betul tak? Jadi hendak rahmati Allah. Ha? Kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu daripada Adam, Adam berasal daripada tanah. Jadi kalau kita letak ni, seolah-olahnya Subhana Rabbi, Maha suci menjadikan diriku daripada tanah ini. Sekarang aku di atas tanah, besok lusa masuk dalam tanah. Betul tak? Kan? Maha suci menjadikan diriku daripada tanah ini jadi orang. Kalau jadi lembu sudah lama kena sembelih. Betul tak? Ha? Maha suci menjadikan diriku dari tanah jadi orang. Kalau jadi kambing sudah lama kena sembelih. Betul tak? Ha? Kan? Saya kalau musim haji itu tukang potong lembu. Diikat kakinya kemudian potong juga. Potong juga lah kan. Lepas potong lembu ni dilapah, dikecikkan, digoreng, disambal, makan sedap, kan? Sedap. Kemudian datang panggilan, hayya 'alas salah. Maka yang makan lembu tu pun macam lembu juga. Adil tak? Adil tak? Lepas makan lembu dia macam lembu. Panggil hayya 'alas salah, datang solat, dia tak datang, macam lembu juga. Adil tak? Tak adil kan? Lepas makan daging kambing, dia macam kambing juga. Tak adil kan? Memang satu masa nanti kalau datang hari kiamat, dekat hari kiamat kubra, akan ada nanti binatang datang, yang meminta kepada Allah, dia nak mengabdikan diri kepada Allah. Kalau manusia ini tak mau lagi. Jadi bayangannya, kalau manusia satu masa bebal tak nak sembah Allah lagi, tak mustahil Allah jadikan pula lembu makan kita. Barulah padan muka manusia ni yang tak solat ni kan. Lembu lah makan kita. Selama ini kau makan aku pula makan engkau. Aku biar sujud kepada Allah, dikata pula. Hendak rahmati Allah. Saya syukurlah nampak masjid ni penuh. Barangkali macam tu kalau solat subuh Ustaz kan. Baguslah. Kalau di masjid saya solat subuh tu, kalaulah Allah Subhanahu wa taala syaratkan kamu orang kampung ni mesti cukup quorum baru terima solat kamu, maka mungkin solat kami tak terima di sana itu. Tapi saya nampak Masya Allah penuh ini. Mudah-mudahan macam ni juga lah solat subuh kan. Karena kita ini hendak rahmati Allah. Kita ini telah makan nikmat-nikmat Allah yang sangat banyak ni. Dan kita ini telah dimuliakan oleh Allah. Kita lebih mulia daripada lembu, lebih mulia daripada ikan, lebih mulia daripada kambing. Sebab kita ini Allah jadikan kita sebagai manusia yang Allah telah muliakan. Walaqad karramna bani Adam, kami telah muliakan anak Adam ni. Inilah yang dirahmati Allah. Kita kata alhamdulillahi rabbil alamin. Sekarang kita nak artikan makna subhanallah dahulu, supaya kita nampak makna subhanallah ni betapa pentingnya dalam kehidupan kita. Nabi SAW pernah didatangi oleh orang kampung, yaitu waktu Nabi sedang berkhutbah. Ya Rasulullah, ud'u lana hatta yanzil matar fi qaryatina, ma nazal matar indana, qad matal masari, qad matal sismul aghnam wa ma ila dhalik. Ya Rasulullah, lama tak turun hujan, dah mati tumbuh-tumbuhan, dah mati dah lembu, dah kambing, dah. Tolong doakan kepada Allah supaya turun hujan. Nabi sedang khutbah ni, doa, Allahumma aghithna, Allahumma aghithhum. Ya Allah, turunkan hujan kepada kami dan kepada mereka itu. Turun hujan kepada mereka itu. Dia balik ke kampungnya, hujan pun turun lebat. Turun lebat. Kemudian 1 minggu tak berhenti hujan. Jumat yang kedua datang lagi sahabat yang sama. Ya Rasulullah, hujan sudah terlalu lebat, mati pula bangunan pun dah runtuh. Tolong doakan kepada Allah supaya jangan lagi kuat hujan. Nabi doa, Allahumma hawalaina wa la alaina. Ya Allah, turunkan hujan keliling kami, jangan atas kami. Maka dia balik kampung, hujan pun sudah reda. Jadi maklumat yang seperti ini tersebar di kampung-kampung Badui.
Adalah satu kampung tu doa mereka kepada Allah macam ni. Ya Allah, mintalah kepada Muhammad supaya turun jadi kampung kami. Ya Allah, mintalah kepada Muhammad supaya turun. Tak turun hujan. Akhirnya mereka pergi ke Madinah. Ini riwayat Ahmad. Ya Rasulullah, kami sudah mendoa kepada Allah. Doa kami begini, ya Allah, mintalah kepada Muhammad supaya turun hujan di kampung kami. Tak turun hujan. Kami datang jumpa engkau Rasulullah. Tolonglah doa kepada Allah supaya turun hujan di kampung kami. Apa jawab Rasulullah? Ketika baru mengatakan kami sudah doa kepada Allah, ya Allah, mintalah kepada Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, subhanallah, atadri ma Allah? Maha suci Allah, maha suci Allah. Engkau tak tahu Allah itu siapa? Sungguhnya kita tak boleh mengatakan Allah minta kepada makhluknya. Tak boleh minta kepada makhluknya. Bermakna Nabi sebut, aku ini makhluk Tuhan. Allah itu tidak boleh minta kepada makhluknya, aku makhluk Tuhan. Kenapa kamu kata ya Allah minta kepada Muhammad? Nampak? Nabi SAW artikan makna subhanallah di sini ketika orang Badui ini merasakan bahawa Nabi itu ada nilai ketuhanan. Nabi nanti menafikan subhanallah. Bermakna indah rahmati Allah. Makna subhanallah, maha suci Allah, bermakna wujudnya Allah tidak sama wujudnya makhluk. Wujudnya Allah tidak sama wujudnya makhluk. Semua yang kita pikir, bentuk, rupa, warna, tempat, maka ia adalah makhluk Tuhan. Iqra bismi rabbik, bacalah dengan nama Tuhan menjadikan dirimu. Itulah hikmahnya supaya kita kata subhanallah tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah, maha suci Allah, bermakna wujudnya Allah tidak sama wujudnya makhluk. Itulah tadi yang saya tekankan tu. Di saat-saat kita nak mati, datang bermacam-macam rupa bentuk. Itu bukan Tuhan. Semua yang kita pikir bentuk rupa warna itu adalah makhluk Allah. Allah itu adalah menjadikan ingatan kita, menjadikan diri kita, menjadikan langit, menjadikan bumi, yang ia laisa kamitslihi syai', dan tidak ada contoh sesuatu, wa huwas samiul basir. Allah Maha mendengar, Maha melihat. Dihendar rahmati Allah. Ini makna subhanallah, subhanallah. Kita kata alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puja bagi Allah, Tuhan mencipta seluruh alam. Alhamdulillah, segala puja bagi Allah. Hadirin rahmati Allah, rabbil alamin. Rabbil alamin, pencipta seluruh alam. Alam apa ini? Alam manusia, alam jin, alam malaikat, alam hayawan, alam tumbuh-tumbuhan, alam burung, alam ikan, alam lautan. Selain daripada zat Allah itu, semua adalah alam. Apa yang kita pikir, bentuk, rupa, warna, itu adalah alam makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan Tuhan. Tuhan itu menjadikan ini semua, menjadikan segala-galanya. Huwa Rabbul Alamin. Segala puji bagi Allah. Maksudnya, segala puji bagi Allah di sini adalah, makna puji di sini ada dua para ulama tafsir. Pertama adalah makna asyukru lillah atas nikmat yang kita dapati ini. Syukurlah kepada Allah. Tahu tak, penduduk bumi ini menurut perkiraan adalah 7 miliar. 1 miliar Islam. Bermakna setiap 7 orang kafir, 1 Islam. Kitalah itu. Syukurlah kepada Allah. Kitalah itu. Kekayaan dunia ini Allah bagi kepada siapa yang disukai dan siapa yang tak sukai. Sebab itu kekayaan ini Allah bagi kepada orang kafir, Allah bagi kepada orang yang beriman. Seperti Abdurrahman bin Auf, ada bagi kaya. Utsman bin Affan, ada bagi kaya. Kemudian Allah bagi kekayaan kepada Soros, bawahnya, kepada mana-mana orang kafir. Tetapi iman ini tidak Allah kurniakan kecuali siapa yang dia ridhai, siapa yang dia kehendaki. Syukurlah kepada Allah kita beriman ni. Ini anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala yang besar, nilai yang besar yang tidak ada nilai iman ini. Tak boleh dikira dengan harga dunia ni. Nilai iman ini hendak rahmati Allah. Alhamdulillah wal alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan pencipta seluruh alam.
Tahu tak, apabila ini kaedah kita, kita nampak kambing ini makhluk Tuhan, nampak pokok makhluk Tuhan, nampak ikan makhluk Tuhan, nampak gajah makhluk Tuhan, kita kan makhluk Tuhan, semua yang kita pikir makhluk Tuhan. Sebenarnya kita sudah berada di lorong yang betul. Apabila kita berada di lorong yang betul, maka barulah mulai syaitan datang. Tapi kalau lorong kita pokok Tuhan, batu Tuhan, khinzir pun Tuhan juga. Ada Tuhan di situ. Atau katalah umpamanya, lembu pun Tuhan juga. Semua Tuhan. Maka yang ini syaitan takkan kacau. Seorang ni nak jadi Tuhan, masih kawan dia lagi. Tapi kalau kita menjadi makhluk Tuhan, maka barulah mulai syaitan datang. Dalam hadis saya disebutkan riwayat Bukhari Muslim, la yazalu yas'al man khalaqa hadha hatta yas'al man khalaqa Allah. Syaitan ni akan tanya, siapa jadikan itu? Kita kata Allah. Menjadikan ini, kita kata Allah. Jadi kita kata Allah. Maka syaitan disebut, siapa jadikan Allah? Hendak rahmat Allah, ini pelajaran mengantuk. Kalau kita faham ni, insyaAllah ta'ala kita akan rasa confident diri dalam keislaman kita, keimanan ini. Kalau begitu, siapa jadikan Allah? Apa jawabnya? Apa jawabnya? Saya tak boleh jawab. Yang jawab ni hanya Rasulullah SAW sendiri jawab. Apabila datang di sini perasaan seperti itu, katalah cucu kita, atau siapa jadikan dinosaur Datuk? Kita kata Allah. Oh, jadikan langit bumi Datuk siapa? Allah. Oh, kalau begitu siapa jadikan Allah Datuk? Katalah macam tu. Buat apa? Penampar mukanya. Apa jawabnya? Dalam hadis saya disebutkan, apabila ada di sini atau orang tanya, maka jawaban pertama, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Apa dia? Semua a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Pertanyaan tadi siapa jika Allah? Pertama, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. So pertanyaan ini pertanyaan syaitan. Walaupun daripada mulut orang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kemudian yang kedua, amantu billahi wa rasulih. Aku sudah beriman kepada Allah dan Rasulnya. Maknanya aku sudah beriman kepada Allah, menjadikan langit, menjadikan bumi, menjadikan pengisinya, menjadikan diriku. Yang ketiga, ini jawaban yang keseluruhannya. 4 asmaul husna di dalam suratul Hadid. Kita baca ini. Huwal awwalu, semuanya. Wal akhiru, wal zahiru, wal batinu, wa huwa bikulli syai'in alim. Ulangi balik. Huwal awwalu, wal akhiru, wal zahiru, wal batinu, wa huwa bikulli syai'in alim. Lagi. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Ini dalam surat Al-Hadid ayat 2. Yang terjemahnya bukan saya, Rasulullah SAW terjemahkan. Saya pernah pergi umrah, pernah pergi haji, maka terjemahannya begini: Allahumma antal awwalu wa laysa qablaka syai'. Ya Allah, engkau yang pertama, tidak ada sebelummu sesuatu. Bermakna wujudnya Allah itu tidak ada proses, dia sudah wujud sedia kala. Wa antal akhiru wa laysa ba'daka syai'. Ya Allah, engkau yang akhir, tidak ada selepasmu sesuatu. Maknanya Allah itu kekal selama-lamanya, baqa selama-lamanya. Wa antal zahiru wa laysa ba'daka syai'. Engkau ya Allah yang maha zahir, yang maha berkuasa, yang tidak ada di atasmu sesuatu. Tidak ada mengatasi kuasa Allah itu. Ini semua makhluknya. Wa antal batinu wa laysa syai'un dunak. Engkau yang rahasia, tidak terrahasia bagimu sesuatu. Wa huwa bikulli syai'in alim. Allah atas segala sesuatu maha mengetahui.
Inilah apabila kita nak jadi makhluk Tuhan, maka syaitan datang. Tapi kalau kita tak mau jadi makhluk Tuhan, nak jadi Tuhan, syaitan tak datang. Itu kaedahnya. Ayunda rahmati Allah. Di kubur sana, apa pertanyaannya? Marrab buka. Di kubur sana marrab buka. Itu pertanyaan yang paling asas. Marrab buka. Siapa Tuhan menjadikan dirimu? Ramai orang sebutkan, oh itu bahasa Arab. Mana kita paham? Kita tak pernah belajar Arab pun, tak pernah belajar Mesir. Orang pernah belajar sana dia tahulah. Yang jawab itu amal kita, bukan kita. Saya setuju amal kita yang jawab, tapi amal yang kita pahami, yang kita hayati. Kalau subhana rabbil a'la pun tidak paham, jangan harap boleh paham di kubur sana. Tak boleh paham. Kalau itu pun tidak paham, amal mana lagi yang tak paham memahaminya? Amal mana yang boleh jawabnya? Tolong terangkan. Amal mana jawabnya? Tapi kalau kita paham subhana rabbiyal a'la, maha suci menjadikan diriku yang maha tinggi. Ketika dijawab marrabbuka rabbiyal a'la, itulah jawabnya. Itulah Rabbi Allah tu. Kemudian ini siapa suruh kita baca ni? Allah suruh baca, bukan mau, bukan suka-suka ni. Sabbisma rabbikal a'la, bertasbihlah kepada Tuhanmu yang maha tinggi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, najal hada fi sujudina, kita baca ini pada waktu kita sujud. Kita membaca subhana rabbiyal a'la, maha suci menjadikan diriku yang maha tinggi. Ketika turun firman Allah, fasabbih bismi rabbikal azim, bertasbihlah kepada Tuhanmu yang maha agung. Maka Nabi sebutkan dalam hadis sahih, najal hadza fi ruku'ina, kita baca ini pada waktu ruku'. Kita baca pun subhana rabbiyal azim. Perintah al, perintah al. Siapa perintahnya? Perintah al, Allah perintah. Bukan kita suka-suka ni. Boleh? Marrabbuka rabbiyal a'la, itulah mana Rabbi Allah tu. Tapi kalau subhanallah pun kita tak hayati, indah rahmati Allah. Inilah yang Islamnya musim-musiman. Musim-musiman. Bulan Ramadan ramai, habis Ramadan tinggal satu baris. Masjid saya lah, bukan sini. Sini saya dengar penuh-penuh solat subuh. Syukurlah kepada Allah. Jadi hendak rahmati Allah. Dia tak mau jadi makhluk Tuhan. Kalau kita jadi makhluk Tuhan, hidup ni adalah terlalu berharga. Hidup terlalu berharga kita makhluk Tuhan ni. Atau ada nak jadi Tuhan sini? Jadi Tuhan susah tu bagi tahu. Susah nak jadi Tuhan. Inilah rahmati Allah. Pada cerita pun terlalu panjang cerita tu. Ini seringkahlah. Ada seorang profesor. Dia adalah bukan Islam tapi agama Hindu. Ayah dia Sami di kampungnya. Dia pun syarah di salah satu universiti di New Delhi. Profesor. Jadi apabila mengajar kepada siswa-siswanya, dia kata, kita mesti buka minda, kita open date, minda terbuka, jangan kita di bawah tempurung supaya kita maju. Tapi kalau dia balik ke kampungnya, sebab ayahnya dulu Sami, ayahnya sudah mati, dia anak paling besar, dia akan duduk di kursi bapaknya Sami itu, pakai kain ihram yang kuning-kuning tu, yang apa-apa tu, lepas tu duduk situ. Datanglah orang baris, dia pun colek, aku sakit itu, bagi itu, colek ini. Jadi kerja Tuhan lah sampai pukul 3 pagi. Jarang-jarang balik kampung, melayan orang-orang ini. Jadi ada profesor Islam, dia kata, aku nampak engkau ni, dia kata, kau ni tidak terbuka minda kau sebenar. Kalau engkau balik kampung, kau letak orang bawah tempurung. Kalau engkau universiti, kata buka minda. Kenapa kau macam tu? Iaitu engkau mau disembah oleh orang.
Dia kata apa? Dia senyum ketawa, kiki, kok, kiki. Wah, itu sebab apa? Daripada mereka sembah lembu, kan lebih baik sembah aku. Itu rupanya daripada dia. Hendak rahmati Allah. Tapi ucapan itu makan diri. Akhirnya dia tinggalkan Hindu itu, dia masuk Islam. Kemudian dia datang pada tahun 1987 ke Kuala Lumpur. Dia cerita kepada kami, dia kata susah nak jadi Tuhan. Sudah jadi Tuhan. Bayangkan saya pukul 3 pagi nak layan orang. Jadi makhluk Tuhan, dia kata alhamdulillah. Jadi mudah jadi makhluk Tuhan. Jadi Tuhan susah. Ini rahmat Allah. Kemudian yang berhak masuk surga hanya makhluk Tuhan saja. Masuk surga makhluk Tuhan saja. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Hai diri yang tenteram, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hai diri yang tenteram. Siapa ni? Diri orang yang beriman. Irji'i ila rabbiki, kembalilah engkau kepada si Tuhan yang menjadikan dirimu. Kembali kepada Tuhan menjadikan dirimu. Maknanya di sana pun kita makhluk Allah. Anda nampak? Di sini kita makhluk Allah, di kubur makhluk Allah, di akhirat pun makhluk Allah. Ini rahmat Allah. Kalau ada ajaran dia kata sebenarnya Tuhan ada dalam diri kita, inilah yang tak mau jadi makhluk Tuhan itu. Jadi hendak rahmati Allah, jadi makhluk Tuhan ini sangat mudah. Itulah supaya kita hayati solat itu. Kita kata alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan pencipta seluruh alam. Allah jawab, hamidani abdi, hamba aku ini puji-puji aku. Ar-Rahmanir Rahim, Allah pengasih penyayang. Allah jawab, asna alaya abdi, hamba aku ini sanjung-sanjung aku. Malik yaumiddin, yang merajai hari pembalasan. Allah jawab, apa dia jawab? Majjadini abdi, hamba aku ini tinggikan aku. Dia kata aku merajai. Kita baca, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu lah kami mengabdikan diri, hanya kepadamu lah kami minta pertolongan. Allah jawab, hadza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, beginilah hubungan aku dengan hambaku, maka bagi hambaku apa yang dia minta. Hubungan kita kepada Allah supaya senantiasa kita hanya mengabdikan diri kepadanya, supaya senantiasa kita minta pertolongan kepadanya. Hubungan kita kepada Allah tidak sama hubungan kita dengan toke. Kalau dengan toke, maka gajinya untuk kita akhir bulan, hasil kerja kita untuk toke, kan? Atau mana-mana kita kerja di syarikat kan, hasil kerja kita untuk syarikat, gajinya untuk kita. Ini maknanya melaksanakan kerja syarikat. Tapi mengerjakan perintah Allah, hendak rahmati Allah, gajinya untuk kita, hasilnya untuk kita. Jadi Allah tidak ada untung di situ. Hubungan kita dengan Allah supaya kita mengetahui iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami mengabdikan diri, hanya kepadamu kami minta pertolongan. Hadirin dirahmati Allah, tahu tak bumi ini berapa besar? Pertama nak tanya dahulu, ada tak orang yang takut hantu di sini? Hah? Ada yang takut jin di sini? Ada yang takut mambang pokok di sini? Ada yang takut-takut tak? Kaum ibu tak nampak, dia dengar ke? Hah? Atau sudah mengantuk ni? Ada yang takut kepada mambang pokok tak, jin di sini? Hah? Siapa yang takut kepada jin? Siapa yang takut mambang pokok, mambang perigi?
sebenarnya yang dirahmati Allah ada kesilapan dalam akidahnya iman. Tahu tak, bumi ini, bumi yang kita hidup di sini, bumi ini yang kita hidup di sini, planet bumi ini, jika dibandingkan dengan matahari, bering matahari, mana besar? Bulan apa, matahari atau bumi? Matahari atau bumi besar? Lebih besar matahari. Siapa yang tahu kali berapa bumi ini? Dikalikan berapa? Mana tahu? 10 ringgit, 20 ringgit. Betul-betul nih. Tahu saya kali berapa? Kali 1.300.000 kali. 1.300.000 kali dikalikan bumi ini, baru sama besarnya dengan matahari. Ini menurut kajian astronomi yang terakhir. Dikalikan bumi ini 1.300.000 kali, 1.300.000 kali, baru besarnya matahari. Besarnya bumi ini kecil. Matahari ini yang dirahmati Allah adalah saudara bintang-bintang yang ratusan ribu banyaknya di luar angkasa sana. Bermakna, kalaulah diletakkan bumi ini di tengah satu galaksi yang ratusan ribu matahari, maka bumi ini tak sampai besarnya seujung rambut, kecilnya. Yang kita hidup di sini, yang orang yang sombong tu, yang takbur tu, yang tak mau menyahut perintah Allah ni, hayalah solat, tak datang solat, hayalah falah, tak datang solat. Patut pun disebutkan dalam hadis, la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqala dzarratin min kibar. Tidak akan masuk surga, mencium bau surga orang yang masih ada dalam hatinya walaupun sebesar zarah daripada takbur. Ada sahabat mengatakan, ya Rasulullah, aku suka pakai baju baru, ada kata takbur. Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah tu cantik, suka kepada kecantikan. Tapi at-takabburu batarul haqq wa ghamtin nas. At-takabbur batarul haqq, menolak yang hak, menolak Al-Quran dengan sunnah. Kemudian wa ghamtin nas. Ghamtin nas yaitu menganggap hina kepada orang lain, looking down. Ada dalam dirinya, tengok orang ni, melihat orang ni hina. Inda rahmati Allah. Padahal inna akramakum indallahi atqakum. Ada perasaan, oh dia tu orang sana, aku orang sini, dia orang sana, orang sini, aku tempatan, dia pendatang. Oh, dia kulit putih, aku kulit putih, dia hitam. Inda rahmati Allah. Nabi sebutkan, la farqu li arabiyyin aw ajami. Tidak ada perbezaan antara orang Arab antara orang Ajam, antara kulit putih dengan kulit hitam. Bayangkan kalau ada takbur ni. Inda rahmati Allah. Sebab itu di dalam kehidupan kita ni ada 3 yang membahayakan kehidupan kita ni. Artinya membatalkan ibadah kita ni. Kalau dikatakan namim, namimah ni adalah mengatai orang, menganggap hina kepada orang lain. Jangan sudah, siapa lagi? Ya itu kan itu. Padahal dulu artinya pandang rendah kepada orang lain. Padahal orang itu barangkali sholat, barangkali orang baik, tapi dinilai daripada sisi keturunan. Atau namanya ghibah. Ghibahnya apa? Namanya orang itu pendek. Terus pendek itu. Jadi kena pendek siapa? Allah. Hitam. Tengok kulit hitam. Urus apa? Jika hitam siapa? Allah. Itu namanya ghibah. Ghibah yang dirahmati Allah. Pernah Nabi sebutkan kepada salah satu sahabat, yaitu Rasulullah dia pendek. Nabi dengan nada marah. Ucapan yang kau sebut ni kalau dicelupkan ke laut, air laut akan berubah jadi minyak. Jadi kena pendek siapa? Allah. Bermakna yang kita cerita siapa adalah Allah. Namanya ghibah. Mereka dapat mengatakan kita jaga mulut kita. Allah sudah bagi garis.
Inna akramakum indallahi atqakum. Sungguhnya yang paling mulia di antara kamu adalah paling bertakwa kepada Allah. Siapa yang paling banyak salat di masjid ini, dialah yang paling baik daripada yang kurang salatnya. Siapa yang paling banyak sedekahnya, puasanya, salatnya, dia paling baik. Allah jadi kurang, yang paling mulia siapa yang paling bertakwa. Bukan paling kaya, bukan paling handsome, bukan paling besar rumahnya, paling besar keretanya. Bukan itu. Tapi ukurannya adalah siapa yang paling bertakwa kepada Allah. Bumi tadi sebesar apa? Ujung jari atau ujung rambut. Sebab itu hendak rahmat Allah. Syukurlah kita jadi orang. Maksudnya apa? Supaya tawakal kita kepada Allah itu bulat. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Selain daripada Allah. Adalah Maha Kecil. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Selain daripada Allah, makhluknya semua Maha Kecil. Maha Kecilnya la haula wa la quwwata illa billah. Ini yang saya maksudkan di sini. Lepas yang hadir pada malam ini atau yang mendengar ceramah ini, jangan ada lagi yang takut kepada Mambang Pokok, Mambang Perigi, Hantu Raya, apalagi nama-nama di sini. Sebutlah nama-nama hantu. Hah? Apa? Balan-balan. Balan-balan, apa lagi? Hantu apa lagi? Balan-balan. Hantu laut, hantu apa lagi? Sebutlah mana-mana. Ini semua adalah kata golongan jin. Kaedahnya apa dia? Kalaulah planet bumi ini berubah semua daripada semua jadi Mambang Pokok atau jadi balan-balan, planet bumi ini semua jadi balan-balan, maka besarnya saja hubungan. Pada tawakal Allah bermakna sebut Allah Akbar, Allah Besar, la haula wala quwwata illa billah. Jadi Allah tadi. Jadi Allah dalam Al-Quran yang dalam surah Al-Ahzab berkata, Innahu laysa lahu sultanun 'ala alladziina aamanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sungguhnya syaitan, Mambang Pokok, Mambang Perigi, balan-balan, jin hantu klasik, tak ada kuasanya kepada orang yang beriman. Kalau orang yang beriman itu tawakal kepada Allah. Waktu itu kita keluar rumah, Bismillah wa tawakkaltu ala Allah. Kita di mana? Kalau kita duduk di tempat-tempat, kita rasa ada hantu. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Apa itu? Tawakal kepada Allah Akbar. La haula wa la quwwata illa billah. Jadi tawakal kepada Allah Akbar. Kita menghayati betapa kuasa Allah itu, betapa kecilnya bumi ini. Tempat kita tawakal kepada Allah Akbar. Harapan saya yang mendengar ceramah ini, yang beriman kepada Allah Akbar, tidak ada lagi lepasnya takut kepada Mambang Pokok, Mambang Perigi. Termasuk Allah Akbar, urusan Allah lebih penting daripada urusan tidur. Urusan Allah penting daripada urusan perniagaan. Urusan Allah penting daripada urusan bermenaus. Nabi itu kalau sudah dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Nabi tak kenal seperti kan. Pergi. Tadi sudah baca kan? Ya. Pergi cakap. Sudah amat. Panggil siapa? Yang panggilnya Allahu Akbar. Bukan pilihan mati saya. Allahu Akbar. Itulah yang kita selalu sebutkan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan pencipta seluruh alam. Nah, kita sudah sebutkan tadi. Kemudian kita minta, ketika kita baca, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami mengabdikan diri, hanya kepadamu kami minta pertolongan. Allah sebutkan, wa li'abdi ma sa'al, bagi hamba apa yang dia minta. Kita mintalah. Apa kita minta ni? Minta kereta besar? Tak. Minta banglo? Tak. Minta isteri cantik yang muda-muda ni? Tak. Minta apa? Minta pangkat tinggi? Tak.
yang suruh minta ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus adalah bermakna yang menyampaikan kita kepada tujuan kehidupan di sini sampai kepada hari akhirat. Karena kita di sini bukan kekal. Kita ini dunia ini adalah tempat berlalu saja. Berlalu saja. Kalau itu, saya kadang-kadang terkilan kalau ada orang baca talqin dia kata, si fulan, engkau telah meninggalkan nikmat dunia, engkau sudah masuk dalam alam kubur, engkau akan dimakan ulat-ulat dan berteklah kubur. Mengatakan bahwa nikmat dunia ini kan dihebagani nikmat dunia ini, dan kita berpisah selama-lamanya. Berpisah selama-lamanya adalah konsep kita benar. Harapan kita supaya dia mendapat nikmat kubur yang salah satu daripada taman surga. Itu doa kita, bukan doa supaya engkau berpikir di kubur, ampislah kau mampirlah. Nikmat dunia ini adalah kecil jika dibandingkan dengan nikmat kubur. Doa semestinya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada nikmat kubur, yaitu lebih hebat daripada nikmat dunia. Engkau sudah tinggalkan nikmat dunia yang mana, yang kecil ini, yang tidak ada di sini. Mudah-mudahan engkau diletakkan nikmat Allah yang besar, yaitu dalam nikmat, yaitu salah satu daripada taman surga. Kemudian, engkau dahulu kami akan datang menuju. Dan itu salah. Sunnahnya, selama tinggal kubur. Dia telah kepada wahai kubur. Kemudian kita kata, Qabarallahu lana wa lakum. Allah pun dosa kamu dan dosa kami. Antum sabaquna wa nahnu lahiqun. Kamu dahulu, kami datang dan menyusul. Ada orang kata, aku pulang nasibnya nanti kita mati cepat. Mana mati cepat? Kamu dahulu, kami datang menyusul. Bukan berpisah lama-lama. Ini berpisahlah kita selama-lamanya. Jangan begitu. Jadi satu neraka satu surga. Harapan kita kalau kita mudah-mudahan kita sudah di surga. Sudah. Kita minta hidayah. Sudah Islam. Sudah buat salat 5 waktu. Sudah keluarkan zakat. Sudah. Puasa Ramadan. Sudah. Hari Kabatullah. Belum lagi. Kalau begitu beriksa. Kalau wajib pergi itu. Kalau tidak, belum lagi mendapat hidayah. Sudah. Minta hidayah lagi. Ya, minta hidayah lagi. Tidak berhenti. Berhentinya bila? Ayo malaikat maut. Kalau berhenti. Jadi apa lagi guna hidayah ini kepada kita? Maksudnya supaya hidayah petunjuk ini kita menuntut ilmu pengetahuan. Ilmu yang dirahmati Allah adalah sudah ada dalam Al-Quran dengan Sunnah. Saya pun datang malam ini tidak ada sedikit pun ilmu yang baru. Allah sudah sempurnakan ilmunya Al-Quran dengan Sunnah itu. Sebagaimana yang dirahmati Allah, bagaimana kita supaya menjadikan Al-Quran itu pakaian kita, Sunnah itu jadi pakaian kita, pakaian hidup kita. Kan Nabi sebutkan, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi. Tak sempurna iman kamu sehingga kamu menjadikan perasaan kamu ini menurut apa yang aku bawa. Bermakna yang dirahmati Allah supaya kita tidak mendahulukan akal kita daripada Al-Quran dengan Sunnah. Hidayah itu sudah dalam Quran, sudah dalam Sunnah. Tinggal kita nak bagi saja. Yaitu ini rahmati Allah. Sebagaimana Aisyah ketika ditanya, kana khuluquhul Quran. Artinya akhlak Nabi itu adalah Al-Quran. Seolah-olahnya disebutkan zaman Nabi itu ada Quran berjalan, ada Quran tertulis. Itulah di Rasulullah SAW. Bermakna supaya hidayah itu masuk dalam minda kita, masuk dalam mulut kita, masuk dalam tangan kita, kaki kita. Jika ini dapat hidayah semuanya, ada lagi hidayah yang terakhir. Apa dia? Supaya emosi kita suka karena Allah, kita benci karena Allah, kita marah karena Allah, kita sayang karena Allah. Jadi ada marah karena Allah jika mereka tidak buat disuruh, kita sayang karena Allah karena mereka buat apa yang Allah suruh. Ini rahmati Allah.
akhir ayat ni, siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan yang telah engkau beri nikmat kepada mereka. Siapa itu? Anbiya wal mursalin, khususnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan yang kau marahi. Para ulama tafsir menyebutkan yang dimaksudkan khusus dimarahi ini adalah Yahudi. Kenapa Allah marah kepada Yahudi? Karena Yahudi ini ada ilmu tak mengamalkannya. Ada ilmu tak mengamalkannya. Mereka ada ilmu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi akhir zaman, semestinya masuk Islam, tapi mereka tak laksanakan. Maka kepada kita pun begitu. Kita ada ilmu tak mengamalkannya, termasuklah itu yang dimaksudkan di sini. Kita tidak termasuk orang yang ada ilmu tak beramal. Tak, ada ilmu kita amalkan ilmu itu. Waladdallin, dan bukan jalan orang yang sesat. Siapa mereka ni? Adalah Nasara. Nasara ni apa? Nasara ni hendak rahmati Allah, beramal tanpa ilmu. Ini pun kita tak mau. Beramal tanpa ilmu. Kita pun minta berlindung kepada Allah. Ya Allah, janganlah aku beramal tanpa ilmu, tapi aku beramallah dengan ilmu. Jadi di sini kita minta kepada Allah, janganlah kita yang ada ilmu tak beramal, dan janganlah kita yaitu beramal tanpa ilmu. Ini rahmati Allah. Terakhir, Islam ini yang dirahmati Allah adalah bermula daripada Nabi Adam alaihissalam. Kita berkumpul di sini adalah karena kalimat la ilaha illallah. Tahu tak, Allah subhanahu wa ta'ala telah mengutus nabi-nabi mula daripada Nabi Adam sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 124,000 nabi-nabi menurut riwayat Ahmad. Kemudian 315 diangkat menjadi rasul. Kemudian hanya 25 disebutkan dalam Al-Quran. Semua agama mereka sama, itu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Solusinya apa? Solusinya agama yang tertua di dunia ini adalah agama Islam, karena mula pada Nabi Adam. Yang kedua, penting kita beritahu kepada anak-anak kita bahawa agama Islam adalah agama tauhid. Agama Islam adalah agama tauhid. Selain Islam adalah agama syirik. Agama Islam agama tauhid, selain Islam agama syirik. Sebut agama apa? Hindu, banyak duta-duta Tuhan di muka bumi ini. Syirik. Agama apa? Kristen, dia kata Isa anak Tuhan, syirik. Yahudi, dia kata Uzair ada Tuhan, syirik. Ini rahmati Allah. Oleh karena itu, yang paling Allah bencihi daripada umat ini adalah kalau buat syirik. Dalam hadis saya disebutkan, semua ummati, kullu ummati sayadkhulul jannata illa man aba. Termasuk kita ni, semua umatku akan masuk surga kecuali orang yang tak mau. Saya mengatakan, ya Rasulullah, ada orang tak mau ke? Rasulullah SAW sebutkan, man ata'ani fadakhala jannah wa man asani dakhala an-nar. Siapa yang taat kepada aku masuk surga, siapa yang maksiat kepada aku akan masuk neraka. Jadi hendak rahmati Allah, termasuklah perkara syirik ni yang membatalkan ibadah kita, membatalkan solat kita, hendaklah kita pelihara. Yaitu tidak ada yang berkuasa di dunia ini apapun kecuali Allah Subhanahu wa taala. Semua ekosistem ini Allah yang menjadikannya. Itu makhluk Allah. Tengoklah. Kalau kita lihat mana-mana makhluk Tuhan, kita ada 4 pemikiran. Pertama, tengok batu. Itu batu. Makhluk Tuhan. Yang kedua, dia bukan Tuhan. Batu bukan Tuhan. Yang ketiga, aku lebih baik daripadanya. Aku lebih baik daripadanya. Kemudian yang keempat, dia tidak berhak disembah lah. Tak berhak disembah, makhluk Tuhan. Kecuali manusia. Kalau manusia, kita lihat manusia. Kalau dia manusia kafir, maka sama kita melihat pokok dan lain-lain sebagainya. Dia adalah manusia, makhluk Tuhan. Aku beriman, dia tak beriman, aku lebih baik daripadanya. Sebutnya Allah, bukan saya. Kalau tengok orang yang beriman sama-sama dengan kita, maka juga sama
dia adalah makhluk Tuhan, bukan Tuhan. Kemudian yang ketiga, dia tak berhak disembah. Yang keempat, antara aku dengan dia hanyalah siapa pun yang bertakwa, itulah paling baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Supaya tidak ada takbur dalam diri kita. Inna akramakum minallahi atqakum. Terakhir, bagaimana supaya kehidupan kita ini hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bagaimana supaya kita ini rahmat kepada alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatal alamin. Kami tak mengutus Muhammad kecuali rahmat kepada alamin. Ini kayu ukurnya. Bagaimana Nabi sebutkan, khairukum li ahli. Kemudian disebut hadis lain, apa yang paling baik antara kamu adalah paling baik kepada keluarganya. Hadis lain, khairukum man anfa'a lin-nas. Sebaik-baik kamu siapa yang ada manfaatnya kepada manusia yang lain. Ini rahmatnya Allah. Inilah yang dapat kita sebutkan tazkirah kita pada malam ini. Saya pun tidak tahu berapa lama, ada 1 jam ke lebih barangkali. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati yang baik itu datang daripadanya. Jika ada kesilapan, kesalahan, tentu adalah kesilapan saya sendiri. Aku qouli hadza astaghfirullah lakum wa lisa'il muslimin min kulli dzamb innahu al-ghafurur rahim. Wassalamualaikum Muhammad walhamdulillah alamin. Kalau ada pertanyaan silakan. Kalau tidak, kita akhiri dengan doa insyaallah. Ada apa persoalan? Kalau tak bagi persoalan, nanti orang kata tak adil pula. Saya suka kadang-kadang ditanya, tidak seperti ada orang lain dikata jangan tanya, nanti susah buatnya. Tak. Kalau ada pertanyaan silakan. Mana tahu saya tersilap cakap kemudian silap faham, maka silakan tanya. Kalau ada pertanyaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Nabi Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam jami'in. Allahumma ya Allah, Engkau mendengar perbincangan kami daripada awal sampai akhir. Ya Allah, yang baik kebincangan pada malam ini datang daripadamu. Jadikanlah ingatan kami dan kami pada kesalahan-kesalahan pun kalau kesilapan kami dosa kami, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, berkatilah umur kami yang masih tersisa ini, yaitu supaya kami dapat ilmu pengetahuan, yang ilmu itu dapat menyelamatkan kami dunia akhirat. Ya Allah, berkati umur kami supaya kami dapat melaksanakan yang Kau suruh, meninggalkan yang Kau larang. Kami, istri kami, anak-anak kami, pemuda-pemuda kami, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, pastinya kami tahu satu masa nanti Engkau akan panggil kami menghadap-Mu. Ketika itu Allah rahmati kami, kasihani kami, tolong kami. Ya Allah, panggillah kami, ampunkan dosa kami, terimalah ibadah kami, panggillah kami dalam rahmat-Mu, ridha-Mu, himpunkanlah kami orang-orang yang salihin. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahil alamin. Wallahu a'lam bissawab. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.